Бадықтық ұрлар. Бір дұғар ұры. Бұзыттығларының сүмезін тыңнауан чарур. Патшытығларының үлігерін әдірбес, кочы ұрбақтар аразын жекірбес кеже амыр чырғалдық. Үнді кеже, дергі жаяқчының қойлызын түн күн дивейін бодап, аңа қандықшып, таалал алыр. Үнді кеже, суғайрыңға олыртқан, чимесі үйезінде бұжар, бүрілері қатпас ұя шашқаш болыр. Чүні да қылғанда, чеді ешкінне чеді алыр. Бұзытты құлыс көңгі сындығы әвес. Хатқа шербеткен поқ сегендік. Бұзыттығылар шейттіріп тұра, ақты күнмес. Батшыттығылар чөптік шындық ұлыс аразынға тұрар чер тұппас. Дергі жаяқчы чөптік шындық ұлыстың оруын белір. А бұзыттығылыстың оруын ұзытқа арбылғай.